Султы ай, султы, султы. Изе ай со. Изе бугай. Изе. Ну-ка. Так-то нырыз кезьыт, нормально. Камбарка ёросысь «Нива» огазеяськонысь кунян вордӥсьёс Алевтина Ишкузина но Рафиля Абдульхакова кунянъёссэс пичи нуныосты кадь чакласа возё. Марысь мар ке, соосты дырыз дыръя эмъяны кулэ. Кудӥз тросгес вуыны шедьтӥз, кӧтаз йӧтэ, мукетыз ӧжытгес, нош ик сюлмаськыны муг. Висисьёсыз уллёлэсь палэнтӥсько, выдыса кыллё, ӵемгес шоканы кутско, шуо нылкышноос. Озьы соос вордосъёссы сярысь ваньзэ тодо. Покчи нылпиос сьӧры кадь учкиськод. Да. Температура ик кара, мар-а. Куинь, кызьы юа. Ветеринаръёс ведь ветло татчы, ӵукна ӧжыт но пыро соос. Уже вераськод, если температура, уже лечить каро, уже укол, уже тоже. Как пичи нылпиосыз утем кадь ик учкиськод инде. Мар, вить нунал кунянэз ваём ини доры, да, и одӥг арес трос почти сюдӥськом ини соосыз. Кунян сюдӥсьёслэсь ужзэс привесэн лыдъяло. Планъя кунянъёс толэзь ӵоже 650 граммлы будыны кулэ. Нылкышноос берло толэзь понна ог 100 граммлы ӧжытгес привес басьтӥзы. Секыт ӧвӧл, сиён ке луиз, мар секытэз солэн, сюдӥськод но сюдӥськод, только фураж мед луоз, зернофураж, да ведь, турын умой мед луоз, только турын милям, видишь. Да, силос ещё. А силос обычно сёто только кыскись скалъёслы, милемлы сёто арняяз кык пол. Да. Вот если со каждый нунал ке луысал но, посыпка тросгес ке луысал, привес но трос луысал. Сиёнэн туэ секытгес йӧтэ, куазь кӧс улӥз, но кунян вордӥськонъя возёс планзэ умой быдэстэ. Али ӵотамын 85 милемлы план 100 скалэсь басьтыны. Ну, уже сояз толэзь ӵотам вал, 79 вал уже. Ну, таяз кытын ке но 83 уже басьтэмын кунян. Кунян-то быгатӥськом басьтыны-то. Возёсын ньыль кунян гидъёссы. Одӥгысьтыз кырӟам куара кылӥське ке, тод: Алевтина но Рафиля кырӟало, озьыен, ужзы гурла. Эштосын усто ужасьёс сяна, соос гуртысь ансамбльысь валтӥсь кырӟасьёс. Светлана Добрякова, Руслан Нуряхметов, «Мынам Удмуртие» телеканал.